ukawureba. Waratunganyije? Naratunganyije Okay, mo okay, gake. okay. Sinakirebe. Ndabona ndi kuzibona. Sawa kamusinye. Hano hari ziri dosiye ngiye kuguha, ariko nzikeneye nibura saa munani mbe nzibona. Gusa mwese ko ndabirangije ko. Shaka gutanga raporo ibindi byose ufite ubihagaritse. Ongera amasaha. Injira. Oh, no. Oh, no. akazi ko kuba manager. Waba ufitiye impamyabushobozi? Mfite certificate. Mfite certificate. Hari ahandi baba warakoze ko bafite experience? Mfite disposition nyinshi. Mfasha gutya. Mfite disposition nyinshi. Waba warize izihe ndimi ku buryo? Nakoze indimi. Yes. Indimi. Oh, no. Mfite indimi. Mfite disposition. Mfite indimi. Ihene, ururimi rw'ihene. Oh my N'ururimi rw'inka. Burya indimi uvuga kandi z'inyamaswa. Ururimi rw'amarenga. Indimi uvuga maybe icyesipanyoro, icyongereza. Mfasha gutya. No. Ururimi rw'uvuga. Ururimi rw'igishirungu. Mba ahantu henshi, ahantu bita muri Nyakabiro, urahazi? Uganda, Congo, Tanzania. Nzi ururimi rw'igifefeko. Igifefeko ugahita uvuga ngo Okay, ndabona igihe kirimo kiransiga. Urampa dosiye zawe. Noneho iyi zishyizemo hano. Zishyizemo hano izanjye zishyizemo hano. Nazishyizemo zose. Sekreteri izize tumukurebe. No.
ibintu byakoze ibyo wakoze cyangwa se ibyo wakoze. Abantu nkamwe mwabuze ubu se hari isoni ufite. Tugende mbese buriya bintu ukoze ni ibiki? Waje gushaka akazi. Waje gushaka akazi ibintu wakoze buriya ni ibiki? Uraziranye nyine. Mvura nkubwire ugiye kwitwara neza, witware neza nyine ntuzashobora akazi arakaguha witware neza. Yambwiye yakubwiye ngo iki? Yakubwiye ngo iki? nabanje mukorera twatuntu twiza tuhe utambwa ko ibyo bintu wabikoze mubimbwire. Ibyo bintu wabikoze? Yesu we oya wabyishe ntabwo ko wari kubigenza wakugenda witonze nk'umuntu wiza ariko nabikoze. Wabikoze se ubwo wakoze iki? Yakubwiye iki? ngo zizihe ndimi. Yesu wamubwize ndimi zose. ayigama ni zihe? Izonze. Uzizihe se izihe ndimi? Rw'ihene. Ntabwo urwenya ari ururimi. Rw'isake. Indimi wari kuvuga kubera French, English n'ikinyarwanda wenda ukavuga n'igishinwa. None iby'ihene si byo nibyo barabivuga mu bantu. Navuze ne. Oya uramu n'inshuti yanjye turaziranye. Genda umbwiye kuzi Icyongereza, Igifaransa, Ikinyarwanda cyangwa mikwandikira ahantu. Icyongereza, Igifaransa, Igishinwa ibintu nk'ibyo. Ibyo by'ihene ibyo se bibaho? Ntabwo ibyo bibaho. Ese rw'amarenga. Amarenga si byo n'ibintu bijya kuvuga mu bantu. Manager ukora amarenga abaho. Ese reka namubwiye ikigifefeko. Igifefeko si byo n'ibiki? Nagise. Ntabwo ibyo bibaho nabyo ibyo bibaho. English, French n'ikinyarwanda. Wewe naguze ubwenge. Ndabuze. Naguze ubwenge. Nari kugusabira n'imbabazi. Kera. Kugusabira n'imbabazi. Nasabira imbabazi. Ikibazo. English, French n'ikinyarwanda. Ariko kuri condition imwe. Ntumubwire ko by'indimi nanjye bikubwiye. Genda ubimubwira ko ntuvuge ko ari njye wakubwiye iby'indimi uzi. Ngo genda utware neza. Muraziranye. Turaziranye genda utware neza. Arakama. Arakaguha ubwiwe. Ntabwo mubwira ko inana ari wowe. Ntubimubwire. Ikibazo. Inana yambwiye witwara neza uramba akazi ngo muraziranye. Inana yambwiye No. Inana yambwiye ngo bya bindi simbivuge ko aribo babimbwiye. Yambwiye Sekirite yambwiye ngo simvuge indimi ni Igifaransa n'igiswahili. No. Aguka di. Uri hano?